Kalian ngerasa gak sih di bulan puasa ini kulit kita itu jadi lebih kering? Minum air putih yang banyak itu juga belum cukup. Nah, tapi aku gak worry lagi nih karena aku udah pakai lotion andalan aku. Nah, ini dia produknya, Nature Active Beauty Hand and Body Lotion yang mengandung pink pomelo extra, vitamin E, beads, UVA dan UVB. Dia tuh punya tekstur yang mudah di blend dan gampang meresap, membantu mencerahkan dan meratakan warna kulit, dan afternya tuh bikin kulit jadi lembab dan halus banget. Buat kalian yang punya permasalahan kulit yang sama, jangan lupa ya beli di Indomart di kota terdekat kamu.